IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Live, nakatutok sa dyan ni Idol Dennis Gabriel Alipio. Idol Dennis, good morning. Please come in. Adan itinatagad akasaad iti estudyante ti Ilocos Norte National High School ala pagkubagkong iti mismo unek iti pagadalan ti estudyante ket netray iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center idinto nga ti suspect ng estudyante metlaeng ket adan ti estudyar iti Philippine National Police. May basar iti video nga patulod iti IFM News makita Idol Bernard dato'y estudyante nga suspect kim biktima nga dito nag-itiya pagadalan. Ti suspect ka naka-black shirt ket insatgan dato'y biktima nga nakapuraw na pinalikudan nga dinanog Idol Bernard. Haning nga naalapay itiya video sa mga eksena ngem itiya picture na patulod na dasayen dato'y suspect nga ng tolpak ket daradara tiya likod dato'y bago na. Ada dito'y nagresponde kung kaming itiya pulisya ket intarayda dato'y biktima itiya hospital Idol Bernard nga naamuan tayo out of danger di dato'y nakamatata biktima hindi kaya damamandarimaan tiya pa nagpapimbag na itiya Batak Hospital. Naamuan itiya parawag dito'y estudyante nagda iti na nakamat nga pagadalan deto'y ket madama iti kadadaan mismo isang wanan iti pagadalan ito compound di pagadalan iti mapasamak iti insidente. Rumumar a grade 9 and grade 10 student iti dua nga involved iti deto'y nga pamagkong iti kamat nga pagadalan. Naamuan tayo nga dito gayam suspect Idol Bernard ket mabulbuli iti na kamat nga pagadalan. Tasakba iti insidente iti ura iti pagluwanan na adda iti nang guyud nga grupo ken kuana Idol Bernard siguron iti nakapasamakan dato'y si Marnon napasamak iti pamagkong. Second by dato'y ina dato'y suspect iti istorya na kano nga dato'y mangbulbuli ken kuana sugapuna nga dato'y armas na nga ballpen nimnas daaw no apay nga dameten iti kutsilyo iti mapasamak iti krimen ala Bernard. Iti kutsilyo ket napangurup nga naiawat iti sabali nga tao kalpasan iti krimen ngamit agdama awon pa iti report manipot ti Philippine National Police bahit nga mararamid tayo dato nga damag. Kastameten awon pa iti statement manipot iti pagadalan iti bigat iti follow up iti nga insidente gabot malemen iti mapasamak dato nga krimen Idol Bernard. Tinisang informasyon nga naamuan tayo biktima ti bullying dato'y suspect. Sumeten iti sang nagibales meten sa naan siguron maagar armas so kas meten. Numalagi po Idol Bernard adang iti insidente iti panagkabkabil iti pagadalan iti ins certain iti ingkat iti lang na palabas nga tawen. When agore ka dato'y biktima taga Ilocos Norte National High School estudyante. Dato'y suspect taga ante pa masigurado Idol Bernard no taga outsider ngem ti initial nga informasyon kadagitay agbasbasa iti insket telegemet line kano Idol Bernard hante lang sure so nga hante pa may ibaga outsider dato'y suspect Idol Bernard. Kasi iti pagadalan makita mo iti video nga patulod Idol Bernard iti wala nga mo ma-identify dita no estudyante dita no ka at di mo naka-uniform. Awan magpakadikte pakaibagaan. Ket rumrumor pa nakadado ta social media bagbagada ka baka karuba lang pagadalan ket anakad ko mat karuba lang pagadalan dita ket inkat hanga kasjay. Iso nga saludsudek no anang dete nga estudyante ba ket taga-Bangir wenno taga-Uneg motlaeng at ano taga-Bangir anat kaada na dita Uneg. Okay, iti question ko idi Rabi no taga-Bangir iso na apay ko mga dita Uneg no kas pagarigan ket no nabuli ket baka timo lang classmate na wenno kabatch na no kas pagarigan Idol Dennis.
Hindi to ikonformar Idol Bernard iti PNP no pagbasaan dato suspect iti nagpasama Idol Bernard ngimnas daw iti video nga patulog kikas lang apoy na-capture dato ng tulpak na talaga makita nung tay kasi naka-ready naka-ready Idol Bernard yung sunod na eksena haanang nga naala pa iti camera jelangin nadasay dati biktiman iti nakita nga balay dati likod nat dara-dara Idol Bernard so nga hante pinamuan no anyat sugat dati biktima nga naitaray iti hospital Idol Bernard yung for sure kung iti estudyante makaranas kano iti bullying dati suspect siguro nagibales nga nagar-armasen untuk agbasa at damitin iti armas na ballpen or anyaman na napoteg na tadem nga banag Idol Bernard. So nga adapit amo tayo nagpayad manen iti may nga pagadalan kadag iti naganak kadag iti anak da involved da iti panagkabkabil Idol Bernard iti mismo nga sirib mile iti kalsada in between iti inkakintiin si Telang Calabas kasi ato itong rumbar nga iti fraternities nga pagkisasalian iti estudyante kada ito nga parlamento ko namon hindi na tayo iti ubingkit awan di kastoy Idol Bernard hanggang sa uso lang sa uso lang at dameten agar mas dameten naturad dameten agar kastameten nakakabil iti anyaman oras Idol Bernard so i-follow up tayo ito madamdama no anya iti iti pagbasbasaan dito suspect nga ng bagkong iti padalamat lang estudyante ito unek iti Ilocos Norte National High School Idol Bernard. Okay. Iti sa bali pa nga bangir natiliw iti may sa lalaki nga nang pangta nga giwaras iti sex video da picture da iti dati nga girlfriend na iti Surat Tilawag. Iti entrapment operation iti Kabarbaro nga hotel iti Lawag City iti Barangay 1 Lawaga City Ijay nga natiliw iti suspect babaen iti panag report datoy biktima nga agtawan 32 nga may nga online seller nga manibot ti Barangay 5 San Ramon Vintar Ilocos sa Norte Idol Bernard naman iti April 2 ket nag-report datoy biktima gapot itretret datoy ex-boyfriend na ano saan na kaya't nga makipagkita king kwan iti may nga pribado nga lugar na iwaras na kadumaten datoy sex videos nyod videos da Idol Bernard gapot detoy manamong datoy suspect nga makipagkita iti may nga panganan kuma nga nagtulagan da Idol Bernard identa makalugan maten datoy kotse datoy suspect ay napanamit in the red zone Enjoy Hotel Idol Bernard dati Barong Hotel pinasigurado na Barangay 1 iti 1 napanamit ada hotel ta Barangay 1 ina nga pa ada Idol Bernard inti maharlika sa ang data slaughterhouse inti agkross ka lang kati irrigation Ijeno Kwan da Barong kami Ijeno nga hotel Idol Bernard kaslang kaslan dati ko dati pag part-timean ang masarek mo talugan mo room 8 apay mapangkasadyay Idol Dance kasi jak amo kung ada ganto badasin enjoy anak pangpabadasam jak pa na pan nagudo pa tabay na ang nakadto tao ko nakmet tatan isupay tatan napanta room 8 room 8 iti napananda iti nakawat ti signalen datoy pulisya atoy biktima jamatan nagturong iti lugar ay ket Bulaga kot andi na nakalabusen atoy suspect iti Idol Bernard talaga nakasagana ti naganan galit na galit nga lalaki talaga nga han na mapigil di darep iti baginan ket nakot andi nga talaga adagandat na nga mang sagid manen dati ex-girlfriend na Idol Bernard kapag dito natiliw iti suspect ni Agdama adan iti kustudyan iti korpo ti pulisya naalaking kuana iti masang brown wallet naglaon iti cash money nga 3,000 pesos
dapat Bariana at driver's license ken kastamaten dagiti sugi card ken assorted nga personal belongings ti nakamatata nga suspect Idol Bernard. Kapot rito sa bango iti kaso ti panaglasing iti RA 9262 nga article 286 nga grade coercion Idol Bernard ken Cybercrime Prevention Act ken the violation of RA 995 Anti-Photo and Video Violations Act of 2009. Talo nga kaso datoy sang-sangut. Yamon. Sinuloy na kansamot ti Rajon. Hello? Idol Dance. Comment 10. Agora ka, tas simrek apo itay muna gundaway ni Idol Dennis di tangay Barangay 1. Oh. Ayam mon. Awan ting Idol Bernard. Okay. Bigat mangbitbiting ka kung na siguro. Sinagtaan dato'y suspect na doon tagpulon sa pagsiatan na dato'y biktima ng online seller kahit amot na arambid na. Sinot ng entrap gayam Idol Dance? NBI o no PNP? No, lawag City PNP. Nalaing da. Nang entrap. Dato'y suspect siyempre karuba da lang dato'y hotel. Di ka da kabisado da. Kayang-kaya da. Dato'y inarambid da Idol Bernard. Yung bagla ngayon dato'y hanggang nakururay panganan iti pagkitaan na yun hindi makaluwag maten indiresyon naman iti Jerome Hayden iti nakamatatang nga hotel anang ortatan digad pagbaludan pinagtinagan na ang itagdama masakaran dati reklamo kontra ken kuana nga talong cases iti sangwen na panaglamsing iti RA 9262 grade coercion iti RA 10175 Cybercrime Prevention Act ken ti RA 995 Anti-Photo and Video Violations Act of 2009 Idol Bird. So nga rekadaan iti kantiat no agramin kayo iti direct kila sa akit hanggang jagbid video so nga naon ti ebidensyan di ba Idol Bernard? Buena. Kanaan mo lang nga dito di ba? Na-explain ko mit itay lang kalabes nga adda digiti kaso nga araramiden da pag may imbag lang ngayon takas tati anak naganan digiti da dumapay kat nakarkaro pay dumawat da pay ti kwarta but ngem da dumawat da ti kwarta tapos tiket da kat agkita da pay laeng Idol Dance NBI tinang anak kadiday ng tiliw ng entrap kadiday suspect idi kwa naron sa na di kay entrap di kwa di sa Nicolas nga si asawa di babae di asawa susurot ang nalengit na Torne Pereira na nakalusot si kliyente na nga Hawaiano na kutanda nga Torne iti hotel Idol Bernard at naman hindi kastoy na taikwan na nabot-buteng na trakran ka sa likod kita kaya iwaras na natiligi na tiya may sa mga nga usan iti Bakar Road datoy arom iti Ari Idol Bernard malagip mo iti Bakar Road kaya natimbog man iti kuan iti entrapment operation iti extortion mo DJ di ba nagdawat ti kwarta tapos ada sex video da isot iti buting na ni amen. Well, akong gusto lang di ator na araos na kay Idol Bernard. Di Bakaro, di kay Lawag City. Dahidi ko nam. Hoy, dahidi. Natayin. Well, na nakita ko na kay Idol Bernard. The heart problem na idi. Mamuti yun. Ni ator ni Justado Araos. May recent piece ni ator na Araos lang kasing singpet Idol Bernard. Ako sa bulan, sige na amo na. Talagang taming itiyang media. Sumara sa dante relasyon, no, tawala tayo, no, makipag-meet kayo. Ang yun ito yulatan, sabi ko sa awan ti ebidensya, awan ito pagdatos, no, ang sinakaiton, awan ti forever, Bernard, ako pinagkita forever, adala ti panagsina ng runa, munasawangan, itimay siya ng partner, Idol Bernard. So nga, lesson learned man yan, kahit babae, nga makipag-minute, akit titikan iti mga video tapos na awan ti ebidensya awan ti pagdatos ang pagkarit awan ti pag-threat iti partner no ang sinakaiton Idol Bernard.
iti sabali pa nga damag adamanen dati napasamak nga bypass operation manipata mismo iti Batag Ilocos Norte na digbig ti suspect nga ni Amos Haddigos na taon din nga pulog ita maysa nasawaan mo sa mandaran naging ti barangay 5 Kalagip Batag Ilocos Norte. Tinuod ang bypass operation katang resulta iti panakalaking kuana iti isang pulog ito nga pidaso iti pakete iti Cebu may parang nakaon iti Cebu na pay na recover iti PNP iti Budal Money sar iti reto nga bypass operation Idol Bernardo Rumar nga tinadakamat at nga suspect ito began nga sipsiputan aging ganang positibo iti test by ken niwaya at nga drug bypass operation may pilamatan iti reklamo nga paglabsing iti RA 9165 ken 10591 dati nadakamat at nga suspect na alabaking kuana iti may nga kutsilyo Idol Bernard ikiretoy ni white at nga drug bypass operation. Sigon iti PNP result ka ito kada iti unang natiliwid ang drug operations bagan iti panagkanta dahil iti masitiliwan iti drug operation. Iti sa walipin nga bangir adamet tinatiliwid at nga wanted person manipot iti Dingras Ilocos Norte. Nabigbig dati akusado ni Crystal May Opelak na agtawan di Bensei sa may isang gwardya nga taga barangay Medina Dingras Ilocos Norte. Dati kaso na kit kaputo reckless imprudence resulting in homicide Idol Bernard ket mi kandatay 60,000 pesos sa piensa ay rekomendar manibod iti korte iti MCPC iti Dingras Marcos Ilocos Norte Idol Bernard. Mangnamnama iti PNP nga dito ket may written warrant iti nagtuod ang ti korte para palang iti panangsangunan ti reklamo kontra ken kuana. Ken ti moodin naladingit nga damag kaput daman iti incident iti hanging incident manipot ti barangay 19 iti Lawag City ti biktima agtawan ti 20 iti may nga ice cream vendor Idol Bernard. Well, dito kita nagpakamatay babae iti Rosar iti yung rob na panibigin ti pagbagina iti liwagan iti pagtinanda iti may sanapun iti kayo Idol Bernard. Second kriteria co-worker iti biktima nga agtawan iti 30 ket 7 danda ito iti depression iti sa atin na kalpasan dato'y girlfriend na nga minor de edad nga nabuntisan na Idol Bernard. Nilikodan na ti minor nga nabuntisan na tapos nagpakamatay kita deta nga kasta nga galad gamen Idol Dennis. Siguro kita mama ken kasi minor di ay nagdulsod na tibuksit na di ka presmaten na ti social si lalaki aging ka na kita lang ti bukod na biyag Idol Bernard. Lahat kita sa mga iti kaso nga rape dato'y child abuse dato'y suspect yung mga piman nagaran dato'y sangsangunan kaso isang makilala natin iti bukod na biyag. Siyon ti PNP awantin ulit ang foul play sabi siya gapot habo talagang nagpakamatay iti suspect o sa iti nylon rope sumaten iti nakatayan na so kakapintas kakabara idamdam mga napasamakla sa 24 oras iti syudad ti Lawaken iti natumpay ng ili iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio Arenay.